Bajaku maya bejadika pengawa sehari nya, Datuk Patinggi Abang Zohari madah, Perintah Sarawak deka numbuhka siti kurs baru ianya Ijazah Sarjana Muda Kejuruteraan Pengurusan Pembinaan ba universiti di negeri tu. Ku iya, kurs nya keterubah iya digaga di Borneo. Sarawak government will introduce in Sarawak universities a new discipline, Bachelor of Engineering Construction Management. I believe this is one of the first discipline introduced in Borneo. This will be accessible to all Sarawakians who enter university, as this will be free education for them borne by the Sarawak government. Datuk Patinggi Abang Zohari mega madah, pemutus nya digaga laban nitihka pematut bisi industri mimit karbon ketegal pengawa ngaga bangunan siti ari industri ti mansutka karbon. Ku iya, sekeda ari universiti ke dipilih ianya Universiti Teknologi Sarawak UTS kelimpah Universiti Swinburne bela madah kediri bela deka nyediaka kurs nya. Sebab itu, tahun baru, kita akan menghantar anak kita yang eligible to study in our university under the free tertiary education. One of the courses will be Bachelor of Engineering Construction Management. Jadi mesti.